Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, vuelistu judicâ? Vuelistu judicâ la citât plene di sanc e fâi cognossi dutis lis sôs porcariis? Disi: Il Signôr, gno Diu, al dîs cussì: Citât che si struce intor il sanc par fâ rivâ il so timp, che fâs dentri di se i idui par maglâsi di sporcietât. Tu sês colpe tu dal sanc che tu âs spandût, cui idui che tu ti âs fat, tu ti sês maglade di sporcietât. Tu âs fat rivâ i tiei dîs e e je rivade l'ore di gambiâ. E par chel che ti condani a jessi sbeleade dai forescj e a jessi ridude par dut il mont. Tant lis citâts confinants che chês lontanis ti ridin, sporcje de tô inomine. Tu sês plombade te disperazion plui fonde. Viodistu, li di te i princips di Israel a fasin plui che a puedin par spandi sanc. Li di te si spresee il pari e la mari. Il forest po al è tibiât li di te e il vuarfin e la vedue li di te a son fruçâts. Tu spreseis il gno santuari, tu profanis lis mês sabidis. Li di te and è int che met fûr cjacaris par spandi sanc. Li di te si fasin gustâts sacrai su pe monts, si fasin porcariis framieç di te. Li di te si distapone la vergogne dal pari. Li di te si reonç la sporcetât de femine za sporcje per sôs robis. Ognidun al fâs porcariis cu la femine dal siò prossim. Ognidun al magle di sporcetât vergognose so brût. Ognidun li di te al dopre sô sûr, une dal so sanc. Li di te si cjapin regâl par spandi sanc. Tu pratindis interès e tu dâs cun usure. Tu struchis il tio prossim te opression e di me tu ti sês dismenteade. Sentence dal Signôr gno Diu. Ma ve che jo o bat lis mans pes ricessis che tu âs ingrumadis e pal sanc che al è li di te. Tignaraial dûr il to cûr e i tiei braçs restaran fuarts cuant che ti farai dut chest? Jo, il Signôr, o ai dit e lu fasarai. Ti sparniçarai framieç dal forest e ti dispierdarai pal mont e o fasarai sparî la sporcetât che e ven di te. Ma tu, tu resterâs profanade dentri inte face dai forescj e tu ricognossarâs che jo o soi il Signôr. Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, la cjase di Israel e je diventade dute un vansum, bronç e stagn, fier e plomp dentri di une fornâs a son diventâts vansums di arint. Pa la cuâl il Signôr, gno Diu, al dîs cussì: Za che o sês diventâts ducj un vansum, ve che us ingrumi dentri di Gjerusalem. Un grum di arint, di bronç, di fier, di plomp e di stagn dentri de fornâs, là che si sofle il fûc che al rive a fondi. Cussì us ingrumarai te mê rabie, te mê fumate, e mi cidinarai cul fâus fondi. Us ingrumarai, o soflarai parsore di voaltris il fûc dal ecès de mê rabie, e o fondareis dentri di jê. Come che si fond l'arint dentri de fornâs, cussì o sareis fondûts dentri di jê. O ricognossareis che jo o soi il Signôr, che o ai strucjade la mê rabie parsore di voaltris. Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, disi, tu, tu sês une tiere no smondeade, no bagnade de ploie, te di rabie. I siei princips a son stâts dentri di jê tant che un leon che al rugne e che al va cirint la prede, e a àn mangjadis lis personis, e a àn cjoltis lis fuarcis e lis ricessis, moltiplicant lis veduis. I siei predis a àn scjafoiade la mê leç, e a àn profanadis lis robis santis, no àn fate nissune diference tra sant e ordenari, tra soc e mont no àn insegnât a disferenziâ, e a àn slontanâts i lôr voi tes mês sabidis, e framieç di lôr o soi stât profanât. I siei sorestants, li dentri, a son stâts tant che lôfs che a cirin di rafâ, par spandi il sanc e par fâ murî lis animis, par gafâsi dute la robe. I siei profetis, vint visions falsis e fasint profeziis cence tignince, ur àn stabilît cu la cjalcine. A son lâts indevant disint: Il Signôr no Diu al dîs cussì, cu la cuâl che il Signôr nol à fevelât gran. La int e tibie di un continuo, e robe, e sfracae il puar e il biât, folpeant il forest, fasint fente di no cognossi nissune leç juste. E jo o ai cirût un che al savès tirâ sù muris par parâsi e metisi sul slambri devant di me a pro de tiere, ma no che vignìs fiscade, ma no lu ai cjatât. Alore o ai strucjade parsore di jê la mê rabie, tal fûc dal ecès de mê fumate ju ai fruçâts. O ai strucjade parsore di lôr la lôr condote. Sentence dal Signôr gno Diu.